Bakunzi mwaba mudukurikira mu ijambo ry'Imana, reka dusangere ijambo tubona mu gitabo ca Esiteri, igice c'icenda, umurongo wa mbere. Handitse ngo: "Nuko mu kwezi kw'12 kwitwa Adari, ku munsi wako w'13, ariwo munsi nyene icagezwe c'umwami n'iteka ryiwe vyari bishitse ku ntaho, niwo munsi abansi b'Abayuda baziga hano ko babahagarara ku gakanu, ariko birahinduka, Abayuda baba aribo bahagarara ku gakanu abari babafitiye urwango." Ijambo ngomba gusangira namwe niri, canke wewe uriko uradukurikira uri wenyene: birahinduka, ariko birahinduka. Hari ivyo umwansi yateguye. Turazi ko muri uku kwezi kwa 12 abantu bama biteze n'ibihe bibi vy'amasanganya n'ibindi. Muganje kubera ngo ariko birahinduka, n'aba basi b'Abayuda bari bateguye kubagirira nabi kuva mu kwezi kwa mbere. Hari ibyo abadayimoni bateguriye umuryango wawe, bavuga ngo ntuzokwiga, iwanyu nta wigeze yiga, canke abize ntibaronse akazi, abakoze ntibateye imbere, ntawe uzokubaka, nubatse azosambura, nubatse neza ntazovyara. Nje kukorera ngo ariko birahinduka, ariko birahinduka. Ureme umenye ngo birahinduka. Uku kwezi nyene ngo baziga ko baronka umunsi mubi w'ikigandaro, ngo ariko baronka umunsi mwiza. Reka uku kwezi kubera ukwezi ko kunezerwa cane, gusangira ibyiza n'abawe no kuruhuka ivyakugwanya vyose, ivyakugiriye nabi mu mubiri, ivyakugiriye nabi mu buryo bw'impemu, ivyakugiriye nabi mu buryo bw'ibigumbagumba n'ibirorogwe, ibikugize byose mu vyawe no mu bawe. Subire ndakwibutse ngo ariko birahinduka. Ibyo umwansi yapanze, iyo barayipanze uko ariko kose, ariko hari Imana mu ijuru. Ubigire nk'uko n'aba babigize. Bakoze iki kugira ngo bihinduke? Bamenye Imana yabo, bagumye bibuka Imana yabo, bagumye mu kwizera. Nico cyabateye gusenga, barashishikara, bakora ibikenewe byose bituma babona ikiganza ciza c'Uhoraho, bararuhuka, bararemeshwa. Ndasubiye ndakubarire ngo ariko birahinduka. Imana iguhezagire, iguhindurire amateka, ikunezereze, ikure ku mwiza n'ibikorwa by'abadayimoni na Satani n'ikibi cose ku bugingo bwawe, wibonere umugisha, uheze umwaka neza. Imana ibahezagire, murakoze.